Yo guys, so boy, likhona wise man bese ngishilo kwaqala mosiba ndiyafumaneka ku TikTok, ku YouTube, yabo, Facebook, yabo nakwa ku IG, yabo apha ndihamba nomkhuluwa. Bathi ngubani umkhuluwa xa bekubiza? Okay, igama lami nguHlomla Nguqu, yabo. Igama lami nguHlomla Nguqu, xa bendibiza bathi Ntsikelelo, yabo. Ndiyafumaneka kulantuza ku WhatsApp, ndiyafumaneka ku Facebook, ndiyafumaneka ku TikTok, ku Insta andimsebenzisi. Oh sho Janam phase nje kukho aba social media ke ku Janam, yabo Jani. Like bakubiza ba ngubani? Ubani bathi style batshele xa bendibiza, yabo, kwaba social media okanye bathi Hlomla Nguqu. Sho like umuntu kuza kusearch akufumana kwa social media ufuneka athini like athi Hlomla Nguqu cha. Hlomla Nguqu mina. Oh sho ne Janam Jani apha ndikuphathele imibuzo embalwa man Janam man. Yabo Jani but le mibuzo lena ayizuba nzima man. Yabo nje imibuzo nje, yabo Jani. Umbuzo waqala wena Janam, yabo yintoni red flag eCherini? I-red flag eCherini mina nam leyo ba akufebe mina nam, yabo, akujolele, yabo, plus nomnye umjita ayifuneki lona yami njalo nje yami, yabo. Lona enye into mina nam endingatsho, yabo, abantwana ngamaholo mfethu, red flag le. Oh my God. Sho ne Janam. Umbuzo wesibini wena Jani, yabo Jani, ngephi secret oqonda wena like i-secret esangawayixelela i-ex yakho? Yo mina nam. Yo ingxaki noni zininzi mina nam, yabo. Nje noba umention ethu nje i-secret ayibona i-ex yakho bathini wawumfihlela nyani wawumenza isiphandle. Yo. Hey y'all, come look at this. God have mercy upon us. Nani mfebela kuba yayena nayo ayemfebela. Sho Yesibini. Danzo nqena umxele babo vangu umnqondo. What? Jo. No chawe. Sho. Ne Janam. Okay Jani, apha ndikuphathele omnye umbuzo Jani, yabo. Yabona ke lo mbuzo Jani, mos wamenza ugrade 12 amgqiba mos. Ya mina zange nimenze ugrade 12 umgqiba impela phela ugrade 10. Oh sho but isiXhosa yasazi kodwa sona. Ya isiXhosa ndasazi sona. Okay, intoni ifridge ngesiXhosa? Fridge ngesiXhosa. Yo mina nam. It's about to go down. Ndawo yokugcina into ebandayo. Oh, fridge ngesiXhosa. Yeah. God have mercy upon us. Ice mina nam. I-ice ayiphuma efridge kanti. Senziba mfethu ice mfethu. Bro, what are you talking about, man? Fridge ngesiXhosa. Yeah. Yeah, bukina. Pass. Yeah, pass. Kakhe kusekuseni man ngxaki man. Mina nam. Sho Janam. Ekuse Jani. Umbuzo wogqibela ke ukwena Jani. Yabo, message to your ex. Message to my ex. Cela ubam. It's about to go down. Uye kuba ikaka yomntu. Ngiyacela. Hlukane nami. It's a wow. Sho Janam. Ekuse Jani, word of the day ke ngoba motivate uthina abantu. Word of the day. Take your time, pause. Yathi umuntu athethe ixesha lakhe. Thatha ixesha lakhe. Because yabo izinto zimane kwenzeka phela mina siyazi. Sho danke, nabe kunani banawe Janam danke Jani.